Im. Im. Si Boim miara ikan kecil-kecil amat. Mana si Boim ya? Udah kiamat tuh. Tanyain lah. Ngapain, Ki? Lagi ngempanin bebek. Hah? Ngempanin bebek? Ini mah lele, Ki. Udah tahu lele. Kayak nanya lu. Lu ngapain kesini? Nyariin Boim ya? Iya, Ki. Ada kagak? Ya, kalau ada kelihatan. Ada nggak? Nggak ada, Ki. Ya kalau nggak ada, berarti ya nggak ada. Bujuk dah, aki-aki ngegas gitu. Yaudah dah, assalamualaikum. Oh, no. Waalaikumsalam. Perasaan temennya Boim kagak ada yang bener pisan. Akhirnya dikasih juga hadiah sama si Aki. Lumayan kalau dirawat mah nih, bisa buat jalan-jalan. Lumayan dah, ini juga uyuhan dah. Nah, plastik udah siap. Tinggal berangkat. Gue mau mancing bawa plastik doang, ini kagak bawa pancingnya. Set dah tuh aki-aki, kagak cucunya, kagak kakeknya, tampangnya ngeselin banget. Itu banget motor udah di depan loh. Pasti mau jalan dia nih. Bujuk dah. Lu kapan datangnya, Bang? Udah nongol aja di situ. Lu mau jalan-jalan ya, Met? Ikut gua? Gua mau mancing ini, Bang. Hah? Mancing? Iya, lu ikut. Gua tahu tempatnya yang ikannya banyak, Met. Di mana? Ayo dah, ikut gua. Udah deh, yuk. Plastiknya kantong dulu. Terus cepet, Bang. Kok gua yang bawa? Ya kan lu yang tahu tempatnya. Ya udah deh. Bang. Tuh kayaknya si Boim dah. Mana? Tuh. Lah iya itu, Met. Udah bisa naik motor dia itu, Bang. Lah iya, pinter dia. Kayak beruang yang pakai sepeda gitu, Met. Sirkus. Samperin aja, Bang. Ayo. Samperin, Bang. Orang kayak dua sejoli tuh. Lah keren lo yang pakai Vespa. Yoyoy. Motor siapa itu? Lah boleh dibagi nih sama Bang. Hadiah dari kiamat. Lah keren itu, Im. Yoyoy. Kan dia janji kalau gua bisa naik motor, dia mau bagi hadiah buat gua. Maklum, dia kan udah tua, udah males kali dia ngerawat motor. Lah emang lu berdua mau kemana? Mancing, Im. Lah iya, habis bosen gua di rumah. Kebetulan nih dia datang, gua ajak mancing. Ya udah ikut dah gua. Lah ayo. Jangan, Mit. Hah? Jangan? Kok jangan? Perasaan gue jadi kagak enak sama bocah berdua. Ah, bodo amat dah. Gue mau lanjut muter-muter dulu dah. Cerah nih. Jalan-jalan dulu ah. Cari yang seger-seger. Oh no. Lah, kok lu ajak gua ke rumah Boim, Bang? Ya udah, tenang aja. Nah, ini tempatnya. Lah, mana ikannya, Bang? Si Boim kan melihara ikan lele. Oh, lihat mau. Masih banyak ikannya, kita mancingin aja. Iya, mumpung orangnya lagi di luar ya. Tapi ntar dulu. Gua tanya dulu ada orangnya apa enggak. Boim. Boim, nggak ada. Nggak ada, Bang. Yuk. Yuk. Nah ini, Met. Waduh, kecil-kecil banget ini mah, Bang, ikannya, Bang. Dipancingin mah kegedean pancingnya ini. Si Boim kalau melihara kayak ginian pasti ada serokannya, Met. Iya juga ya. Cari deh. Cari. Ntar gua taruh dulu sini. Ini, Met. Lah, ini mah serokan gorengan, Bang. Apa udah, cepetan. Ya udah, lanjut. Keluarin, Bang, plastiknya. Iya. Airnya, Met? Iya, isi. Duh, nih kan susah banget ya tangkapnya ya. Aduh, nih. Nah, ya apa? Katanya udah banyak, Met. Udah banyak. Udah banyak. Ah, tanggung dikit lagi. Udah keburu Boim pulang. Udah, yuk. Pancingan. Iya. Bosen banget dah. Mana udah sore lagi. Gue cabut balik aja dah. Kayak Bang Ridwan tuh. Ini nggak apa-apa ini, Bang. Udah, nggak apa-apa, tenang aja. Itu Boimnya di depan tuh, Bang. Iya itu. Berhenti. Oh, no. Dari mana lu? Dari mancing, Im. Lah dapat banyak itu. Sini gua lihat. Nggak usah, Met. Nggak usah, Met. Kok kabur sih? Jadi curiga gua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sialan tuh bocah, ikan gua pakai diembat lagi.